Nyumba ya Malamulo zokambirana za ndondomeko yoyendetsera chuma cha dziko lino budget ya 2024-2025 zinali mkati ndipo kumeneko mtsogoleri kapena kuti mneneri wa chipani cha Democratic Progressive Party pa nkhani ya zachuma Wolemekezeka a Joseph Mwanamveka analankhula kuti budget imeneyi siyokomera Malawi koma ndi yachiphimba maso chabe. Izi zikuoneka kuti sizinasangalatse mkulu wa nyumbayi a Richard Chimwendo Banda amene ananena kuti kodi kumeneko ndi kutsutsa boma. Ndiye pano tili ndi olemekezeka a Osward Jumani amene amachokera ku Whispers for Mindset Change amene akuwauza a Chimwendo Banda kuti you cannot tell the opposition how to oppose. Chifukwa kuti mbuyomu amene adamusankha kuti akhale mtsogoleri wa zipani zotsutsa akondwani nkhumwa amakanika kugwira ntchito imeneyi. Ndiye pano otsutsa aja tsopano ayamba kutsutsa boma. Ndi a Chimwendo Banda asakhale ndi befu kuti adzifunse kuti kodi matsutsidwe amenewa akukhala bwanji. Chifukwa kuti ntchito ya opposition ndi kutsutsa boma, ndi awaleke kuti atsutse. Ine ndikhale limodzi kuti bambo Oswald Jumani afuna kunenanji pa zimene zinachitika ku parliament pamene opposition amatsutsa budget ya 2025-2024. Bambo Richard Chimwendo Banda, inuyo simudziwa zachuma komanso simunaphunzirepo zachuma, ndipo nkofunikira kuti anthu amene ali azachuma adzibwera ndi kulankhulapo pamene papochoka. Mmene akhrashira budget a Mwanamveka ndi a UDF kuteko ndizoona ndithu. Nde inuyo chifukwa choti ndinu leader in the house mukufusafuso kuti kodi kumeneko ndi kutsutsa boma. Ehetu mukadzamva kutsutsa boma ndi kumeneko. Chifukwa kutsutsa bomawo aona zofowoka mu budget muono raya. This is not a good development to the people of this country. Need some changes. So mudzapeza kuti zimene amapanga anankhumwa zija sikutsutsa boma ya. Anankhumwa aja ndi nduna ya boma. That's why he failed kutsutsa bomali for 4 years. Vuto bwana Chimwendo Banda ndirokuti inuyo chipani chanu sichilola kutsutsidwa, sichimafuna kutsutsidwa, because chinakhalapo mboma nthawi ya Kamweso Banda 31 years. Munthu akatsutsa kunyongedwa, kumangidwa, kuthawa mdziko. Mmene zikuchitikira pano chifukwa boma lanu silinafotokozebe zokhudzana ndi bambo Gregory Gondwe kuti ali kuti. Mu pastoreta ya mpingo wa Katolika yafotokozera zimenezi kuti mtolankhani wina anathawa mdziko muno chifukwa cholimba nkhani zachilungamo. Dziko ili olemekezeka bambo Chimwendo Banda ndirake Yehova. Vuto la inu ma politician mumayiwala kuti mawa limafika ndipo mawa lidzabwera. Olemekezeka bambo Chimwendo Banda, dziko ili Mulungu amatha kulisintha popanda mavoti. Ndizotheka ndithu. Olo lero tikuyankhula pano akhoza kulisintha dziko ili osavota. Dziko kusintha, dziko kutembenuka. Chifukwa Mulungu amene analenga dziko akupangitsa kuti inu ndi ine tikhale ndi mpweya lero saoneka ndi maso ndi opsa. So tikamapanga zinthu zina ndikumatenga ngati anthu ena ake ndi dzinyalala, koma anthu onse analengedwa ndi Mulungu mmene inu munalengedwera. Ndi chinthu choopsa kwambiri. Chifukwa misonzi ya anthu osauka Mulungu amayimba mwansanga ndipo amatenga action mofulumira. So kutsutsa boma kumene kumafunika kuti kudzitsutsidwa kuja ndi kumene inuyo amalawi Congress Party simakufuna. Koma zitha ndithu zikupita kokutha izizi. Tidzayimbanso hosana hosana, haleluya haleluya, tamasulidwa. So advice yanga kwa bambo Richard Chimwendo Banda asiyene opposition atsutse pamene pakufunika kuti patsutsidwe. Pamene palipo vomerezeka chifukwa lero mutabwera Richard Chimwendo Banda nkunoti fetereza tidzigula 4.5. Opposition sangatsutse. Fa opposition atatsutsa ife titsutsana ndi opposition. Richard Chimwendo Banda mutabwera kuti passport jansano ndi 14,000. Kuteko palibe angatsutse. Mutabwera lero kuti free duty free ja ikupitilira kapena ikuyamba pachasida chitikepo. Ikuyamba tsopano anthu mudzonetsetsa ndondomeko ndi izi.
Mwanza boda, Dedza boda ndi maboda ena. Sititsutsana nanu ife, tivomerezana nanu. In fact tikuomberaninso ndi manja bambo Richard Chimwendo Banda. Ifeyo mutabwera nkuluzo kuti azigogo achadzilandira ndalama zija ma 15,000, sugar uchapita pa mtengo umene umanendo wa 350 kwacha, 1,000 tizigula zokudya mamawa nkukwanira tsalaso ndi chenji, zimene zichazo mutakonza lero nkuzipanga implement. Kuteko ife chimene tachita ife ni nthunguluni m'manja basi muonanso tikulimbana nanu. Komanso zimene zetu munakhati mwazikonza simungamapange maplano kuti mudzabere mavote kuti mdziko muno mubwere chisongonezo 2025. Chifukwa expect chisongonezo. Pa ground tundaini yake usati kuti anthu amene akulowa chipani kaya achina Kenny Sonda, achina kaya Moladi Musa, no, pa ground ndi anthu amene akuva kuwawa m'mamidziwo. So our position apa patikhoza kuti akutsutsana boma, ayamba kutsutsa boma, unlikely amene munasankha uja kuti abwere azitsutsa boma, iye nkomalephera kutsutsa boma. Maone? Inu mwasankha munthu mwasankhano kakutsutsani bwanji boma. Atsutsa bwanji. Sezingatheke yayi. So let it be asiye notsutsa boma, Wolemekezeka mwanamveka atsutse boma. Kula anamvicha umene mja atsutse boma. Amene alotsutsa boma atsutse boma. Amene mukudya nawo muzidya nawo. Ndi imene dziko limayendera. Without opposition dziko lisilingayende. That's why you have failed miserably kuyendetsa dziko lino. Dr. Richard Chimwendo Banda timagula fetereza atu ife pa mtengo wa 20,000, 19,000, 19.5. Koma toneni kubwera kwanu kwa inu mwatenga fetereza mukamwika pa 107,000 malayi kwacha. Mukaenda m'mamidzimu alipo amene akwanitsa. Chifukwa bola inu mukhoza kuba ndalama za boma ndikugula fetereza, mukhoza kuba fetereza ndikuwapatsa anthu constituency kwanu kuti musunge ka mpando ka MP. Chifukwa nduna unzokayikitsa miyezi kubwerayi yatsala yochepa kwambiri. So inafe timati tikayankhula matatuwa amakhala ngati ansalulu. Madziwa njoka ya nsalulu ikaluma iweyo makhala kuti basi it's over. So let it be abwana, let it be. Asiyeni apo opposition, a DPP, a UDF, ka ena independent opposition atsutse boma. That's it.